Latos to dało dość chłodny zilnik. Ziso pydało, ale wiodro je dość fajne. Wejle tu widzimy jaci spustci. Tu jest stegna do Młeścienice, wse historyczno sparłańczony z Kłeśniderią. Tu stedzienka Benaju zaprowadzała do Łeniców. A tu stoi Bozimanka. Obgardzony tyma kamieniama z Matką Błeską. Chciałem pokazać taki mileczny nurcek, mileczny placyk na refleksję, na płeciecy tych pustków, jakie są w Kwel, a tam je banowi przejazd. I teraz to rzecie i nie widzę dokazu na istnienie jaciegoś stłerzecyla. A czasa prosto je nut dotknąć tej trywy, weleść z checie i zapłetkać stać mu osobnika młyn i zapłełeb zerać i so tak pomyśleć, jo, płeprawdze to wszystko zaczego z przetrywku je wzanty. Za tym siedcim nie idzie jakiś cwek. No nie wiem. Przetrywk bez stworzył coś, co na samą taką mesę, na samą taki wezdrzeni sprawię, że aż za człowiek redy nie może nawet nie ma nic żadnego takiego zwesku z tego, że taci no nie chcę teraz wygłepić, ale wiera syren, że taci syren są płybawi z jakąś zwietwią, no płybawi, no wes dla niego to było jakąś ważna zajma. Dla niego to była bardzo ważna zajma, no ale o nie wiem, ja myślę, że felenk łącz bez rodą wiele ledzą odbiru takiego pozytywniejszego wezdrzeni na samo istnienie. Na to, że no na to, że samo istnienie je juwernis dobra. I myślę, że źle to be niekternym ledzom ju przeszło do db, to oni by mieli jakiś insi myśleni łeziecym, o tym, że istnienie je juwernis dobra, to może ten, co to stworzył. A czym więcej zaistnieni to stworzeni poznywy, tym więcej za człowiek doznywy, takie z mojego wrażenia je, więcej więca doznywy, że równak tu jakiś akt stworzenia go zaszedł. Wtedy może musi człowiek chyba dolec w końcu do takiej db, że ten stworecyl istnieni go musiał tyś być dobry, czyli istnienie jej wernis dobra. Tam je stegna do tej Bozimanci. A tu tam insi wse, dalej by to zaprowadzało na Chłenicę. Gdzie zary. Ale zaraz jest plac do nagrania. Czyli słów łe zylnikły i a bardziej o tym, czemu zylnik je w katolickiej cerkwi namieniony. Dobra, tu mnie widzę. No tak tej zylnik je namieniony Matce Błeści, ale soblewie niezbreczony mu sercy Maryje. Myślę, że niektórych to może dziełewać, soblewie jak są bardziej zaangażowani
w chrześcijaństwie w takim bardziej biblejnym nurce. Myślę, no prosto nie są tacy bardzo zaznajomieni z zwyczajną taką katolicką tradycją i ukuryś to też jakoś nie jem. Nie dlatego, żeby jem miał co z procem nie, ale bardziej przez to, że nigdy jem nie był w nią wprowadzony. I dlatego od kiedy jem zaczął wierzyć, zaczął się zajmować chrześcijaństwa, to очевидно i się kierował za katolicką nauką, za katolickim nauczaniem, ale nigdy jem nie wszedł w taką jakąś typiczną katolicką tradycją w obchydaniu świąt, w obchydaniu świąt, mam na myśli butem tego, że pójdę do kościoła i tam się pomodlę tak jak to jest nakazane. Ale myślę, że jakieś tam na procesjach Bożego Ciała brani są jakichś tam brzusków, brani są jakichś zwietewków do dum, jakichś tam insi łebrządek ternych, na przykład na kasiebach je bardzo wiele, z rozmaitymi świętami sparłanczonych. No to nie. Tak samo jakoś tak nigdy za bardzo im nie brał udziału w rekolekcjach, jakichś grepach też sparłanczonych z wiarą, w jakichś tam biblejnych, w jakichś tam oazach i tak dalej. Kiedyś ja sobie tak myślał, że chcę spróbować, ale jakoś nigdy mi się nie zdarzyło taki rąc. Nigdy ja też nie był na pielgrzymce. Teraz dyreją pielgrzymci, między innymi z Kasiub, między innymi z tam widzę chyba z Ilu jedna idzie, drugo tam z Kwestyrny i ona zaparowanci z taką łeglową diecezjalną pielgrzymką. Fajnie na to zdrzy, jak oni tak i tam idą, wandreją, słuchają kazaniów, czas sam pobawią. Ale ich chcą gadać z Maryję, no bo mnie to tak, czy inaczej. Kwestia serca Maryi mnie nigdy nie zajmowała za bardzo, bo dospoznaję się doznał, że na to jest jakieś apartne nabożeństwo. Długo jem się zastanowił nad tym bardziej, co to znaczy, że serce Jezusa, bo jest też takie nabożeństwo do serca Jezusowego i myślę, że chyba nawet bardziej znany. Tak nigdy tego nie ogarniał, że dla ciebie samemu jakoś apartno modlec do Jezusowego serca, że są na to apartne litanie i tak dalej. Zacząłem bardziej rozumieć to nabożeństwo, kiedy jem uczył taci sformułowani, że kiedy metcimy serce Jezusa, to metcimy to, jak Jezus, jak Bóg człowiek, przeżywał swoje człowiectwo. Myślę, że to tak wedmiko perspektywa, że w tym sztuce ta spłezdrzy na rozmaitym modlitwę do Jezusowego serca, na litanie i tak dalej, na całe to nabożeństwo, no to wtedy my widzimy, że prywze chyba to chodzi, że człowiek ma serce i tcące serce Jezusa, to my się zastanowimy nad tym, jak Jezus przeżywał swoje człowiectwo, że on też, że on był namaślachowny we wszystkim łekrum grzechu, ale jak to samo do niezbreczonego serca Maryi. No bo dla mnie to do niedawna to była taka często fikcja, często fantazja, że apartne nabożeństwo do serca Maryi to co? Może jeszcze do serca Józefa, do serca apostołów, do serca jakichś apartnych świętych i co? I dla ciebie mamy te ich serca apartne od nich samych. Ale mnie tak przeszło to na myśl, że serce Maryi jest przemiara serca ukształtowanego na urt serca Jezusa. To jest przemiar takiego serca, które należy do tego człowieka, tak narzesiwające do języka bardziej biblijnego, do człowieka nowe narodzonego. I myślę, że to jest też klucz całego maryjnego kultu. Że my tam po prawdzie nie tcimy Maryję jak notaci, oczywiście my tcimy tam Jezusa, ale to nie chodzi o to, że Maryję tery jest jakoś wywyższona nad wszystkich ledzy na teli, że my teraz tak na nią wzyramy i my się tak wzdychamy.
och, jak ona została wywieziona, ale to je ju, no, taci wnetka łubłeścieni, wnetka taką deifikację i my tak na nią wzyramy i so myślimy, jak my jest ładnie dalek. A tak peprywdze to ju myślę, że w kulce Mareje by miało zwracać uwagę to, że wiele rzeczy, które na Marei sygnała jak no pierwsi, są przerechtowane i dla nas. I myślę, że prawie tceni serca Mareje to je taką nauka tego, jakby miały wezdrać naj serca. No bo Mareje na ju wyprzedzała w pobłażnostce. Łena na ju też wyprzedzała w tym, że je matką Jezusa. Jakby ktoś by sam mógł powiedzieć, no je matką Jezusa, nikt innym Jezusa nie urodził. Ale jakby chcę narzeszyć tyłę do sceny z Ewangelii, kiedy matka Jezusa przeszła, sa z nim widzieć i mu gadają, że twoja matka chce z tobą widzieć i twoi bracy i siostry i tam dają na ciebie. Był ten, a Jezus gada, że kto jest moją matką, moimi bratcami i moimi siostrami, ci, co słychają słowa mojego Ojca i je wypełniają. No i w terenie nie wierzek Samareje, ale no z jednej strony płet sztrichnu to, że łena słychy Ojca, że wypełni wolę Ojca, a z drugiej też wskazują ubycieni na to, że jeżeli ktoś tak peprywze je wierzący, że miłuje Boga, że robi wedle Jego wolę, to on też w jakimś cweku zostawał matką dla Jezusa. I to w takim, że on jakby tego Jezusa łekazywał innym, tak jak Maryi, kiedy bandunce nie samą, bandunce są błędną, poszła do swojej krewnej, która też płeciała, do świętej Elżbiety i ona tak poprywdze szła i zaniest Boga, zaniest i wiada, nie dyrektno, ale poszła takie głosec to, co i było zwiastowane i na taci urt ona była taką ewangelizatorką i my też jesteśmy tacymi ewangelizatorami, mamy też tak jak Maryi idziemy głosec Jezusa, który nosimy w sobie, no bo Jezus żyje w naju, raza z świętym Decha, raza z Ojca, cały święty Trójca w naju mieszka, tak to kiedy my idziemy ewangelizować, kiedy my z którym mamy stara dać komuś świadectwo, no to my też tak jak Maryi, jakby noszące Boga w sobie, to wtedy my jakby taci prawie są błędni, jakby taci nie sami idziemy Boga głaszać ledzą. I też my możemy rodzić jakby Boga na taci urt, że tam, gdzie my idziemy, tam, gdzie my pełnimy Jego wolę, to dywumy ledzą doświadczyć Boga. Przez najdzejani ledze mogą doświadczyć Boga, mogą doświadczyć Jego miłości, mogą doświadczyć Jego łaski, dlatego, że Bóg nie ledu zajać sam. Dlatego, że Bóg nie lubi być sam, nie lubi zajać sam i dlatego wiele dzejaniów przekazywał jakby w najrance. Nie to, że Bóg, tu nie ma nic do rzekniący, ale on przekazywał niektóre dzejania w najrance, dlatego, żeby my też jako zwykle zależy, żeby my też mieli szansę być, to ci ma matka ma dla Boga, żeby my też mieli szansę rodzić Boga. Czasem wśród tych ludzi, ja ci Boga nie znają, czasem wśród świata, ja ci tego Boga mimo tak wmagły, tak umysłowo nie mogły poznać. Ale też myślę, że to wszędzie we wesieni Maryje, to ja czym co wspominamy w litaniach, to ja czym co wspominamy w piesniach kościelnych, no to je tak poprywdze nic, co by miało tak nasztemowywać na taci myśleni, że ta Maryja jest tak dalek, ta Maryja tak została we wesionu, a my jak połudzemy do nieba, to my będziemy jaci mas tam małym piszka, nikt na naju nie wezdrzy, ale będziemy są zdrzele na Maryję i na Jezusa, jak oni są tam króleją. My też będziemy w niebie królewele.
I to tyś je part ledowi pobożnosce, łecim me czasa zabociwume, że my tyś będziemy w niebie królowe, że na naju tyś tam w niebie zdziejaci we weźsieni. Tak bardziej puerinkłełe rzekł kuncet, no to przebłeścieni. Że my tam będziemy we fulowuni błega i my tam stoniemy tacima świątnica, my tam stoniemy tacima złotima do doma, my stoniemy tam tacima przebewnica, które się ju tak poprywdze, w jakim cweku memu me bec świątnica ma w naju, mieszko Bóg, w naju je błeździu betnost i my jesteśmy jak te taci czysty ustały, jak te taci arci, tak jak Maryju, bo duch Maryju je taką arką, je taką czystą ustały. No i to jest tak jakby najramienieni. Gdzemy idziemy, tam my mamy świadcze cłe błegły. Tak jak ja ta czysta, chterna nosele Izraelice. My mamy świadcze cłe błegły, mamy dawać świadectwo, że on chce bec midze ledzama, że nie na taci dyrektny irt, i nie na taci dyrektny irt, jak na przykład Jezus, jak przeszedł na ziemię, ale on chce bec z ledzama bardziej jak no święty duch, w takim cweku, że dziejania świętego decha my tak poprywdze widzimy w ledzach i w sobie samych, kiedy ciejemy jaci spocygniancy do błega, pocygniancy do dobra, to jest dziejanie świętego decha. I tyś, kiedy widzimy taci pocygniancy w innych ledzach, to tyś jest dziejanie świętego decha. I to je, my jakby teraz żyjemy w epoce świętego decha, a Maryjo kim była? Ona była przebewnicą świętego decha. My tyś mamy być tacima przebewnicama z dnia, a to sa jeść bardziej wypełnić, kiedy my będziemy z martwych wstały i cała tyś będą już zbawiony, tak jak teraz jest zbawiony cała Maryja, która stała wzanty do nieba. Jest to, że taka perspektywa maryjnego kultu, że ona ją wyprzedzała. Ona wyprzedzała w naju w tym przebłęsczeniem, ona na ją wyprzedzała w takim chłedzeniem po świece i doch po wejściem w niebo Pana Jezusa. Ona stała z apostołami i ona była tym świadectwa Bożej obecności wśród nich. Każdy chrześcijan by miał być kłegum stacim. Każdy chrześcijan by miał rodzec błega dla innych ledzy. Dla innych chrześcijan i niechrześcijan. Wobec prosto takim świadectwa, że Bóg żyje. Że Bóg je wśród naju i sa namazaje mu. Maryju to zrobiła jak no ta piersi. Maryi prosto będę pokazała, jak to się robi. I myślę, że taci myśleniły Maryję bardzo dobrze nama zrobi i tym, co tak są bardzo łeddony Maryję i tym, co tak nie bardzo, ale interesuje ich taci bardziej zakorzeniony w Biblii myśleniły nowym człowieku, to jakim obec ten nowy człowiek, jak to bec świętym, jak rzec na święty irt i jak bez świadectwa betnosce błega w świece, betnosce błega w ledzach. Jak bez przebewnicą świętego decha, jak bez taką ziełą, chłodzącą, czystą ustawy, tak jak Maryju.